voyez, une vidéo plus proche du micro déjà, et avec des bruits de bouche peut-être plus satisfaisants. Et voilà. Bon, peut-être que sur le coup la vidéo durera moins longtemps, l'autre avait duré environ 40 minutes. Mais là j'essaierai de faire des vidéos, de faire des bruits de bouche assez relaxants et voilà, pour s'endormir. Donc n'hésitez pas à vous mettre dans un endroit calme, dans une pièce sombre de préférence,
vos avis